Атырдьах ыйа саҕаланан билигин оттооһун хампаанньатын үгэнэ, ол гынан баран уу уонна уот мэһэйдээн кэккэ уустуктара үөскээтилэр. Ол да буоллар республика үрдүнэн былаан 504 тыһыынча туонна буоллаҕына, билиҥҥи туругунан 179 туонната туолла. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Ойуурга турбут уот тэнийдэр тэнийэн Бүлүү бөлөх улуустары оттуурга-мастыырга улаханнык атахтаата. Бу күҥҥэ сезоннааҕы булан 30% туолла. Ньурба Чуукаарыгар сүөһүлээх-астаах ыал 1200 туоннаны кэбиһиэхпит диэн суоттаммыттар. Ол эрээри бу соруктан уон гыммыт биириттэн эрэ ордугу күрүөлээн олороллор. Кэбээйигэ Бүлүүгэ эмиэ маныаха ханыылыы балаһыанньа. Ыгым уустук түгэҥҥэ баһаар уота суоһаабатах нэһилиэктэригэр арай эрэл улахан. Холобура, кэбээйилэр саппааска диэн балтараа тыһыынча туонна оту оттуохтара. Ньурбалар, бүлүүлэр эмиэ итинник дьаһанан олороллор. Правительствоҕа эрдэ дьаһаллыбыта, улуустарга хаччы ыытыллыбыта. Бу бэйэҕит көрөҥҥүт тугар окко туттуҥ диэн. Мобильнай бригадаҕа ыраах баран оттооһуҥҥа, онон холобур Ньурба улууһа оннук быһаарынан эрэр атын нэһилиэктэргэ, оттоох нэһилиэктэргэ Чукаарга холобур оттотоору бэлэмнэнэр уонна Чукаар олохтоохторун кытта нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ эмиэ бэйэлэрэ дьоннор биһиги бу баһаар намыраата даҕаны, уот намыраата да оттуубут диэн былааннаах олороллор. Оттон үрэх эҥэрдээх улуустарга быйыл өҥ буолан дьэ оту баһан ылыахтарын аны чаллырҕас уу буолан моһуоктаата. Чурапчы улууһугар бу күҥҥэ 14 тыһыынча туонна оту туруордулар. Ол аата былаан 37% ситтэ. Олохтоохтор этэллэринэн, былырыыҥҥа диэри оттоммут ходуһаларыттан туһа суох. Ол оннугар оһорбо кырыы сирдэри кыһыйан, холобура билигин Сылаҥ нэһилиэгэр 1900 туоннаны кэбистилэр. Одьулуун балаһыанньата буоллаҕына, бу ууга барбыттан эбээссэн үрдэ уустук. Ол гынан баран билигин ити муосталар оҥоһуллан техника бэтэрээт тахсан быһыт оҥоһуллубут онон бэтэрээт таххан отторун саҕалаабыттара. Бааспыт курааҥҥа эмиэ им балай да оттоотулар. Былырыын сайын эмиэ кыһалҕаттан мобильнай биригээдэлэр тэриллэн көһөн оттообут буоллахтарына, билигин ыраата барбакка миэстэҕэ оту булунарга күүс түмүллэр. Онон ким кыайа оттообут, ол кыһалҕалаахха көмөлөһөр санааны тутуһар. Пока түөрт мобильнай биригээдэни тэрийэммит, ол Байаҕантай өттүнэ уонна кэккэ чаһынайдар кыһын ортотугар саас кэлэннэр от көрдөөччүлэр, ол олорго резервэҕэ диэн примерно балтараа тыһыынча тонна оту оттоору олоробут. Төһө да араас кыһалҕа кыһарыйдар, үлэни-хамнаһы көҕүлээри быйыл оттооһуҥҥа республикатааҕы куоталаһыы биллэриллэн турар. Манна күүрээннээх үлэ түмүгүн үс бөлөҕүнэн арааран таһаараллар. Бастаабыттарга улахан техника, трактор бириис быһыытынан туттарыллар. Онтон бу күннэргэ туһааннаах министерство кыстыгы туоруурга өссө төһө от наадатын чопчулаан үлэни-хамнаһы аттарыаҕа. Бу быйылгы от качествотыгар биһиги боппуруоһу туруорабыт. Бу сииктээх оттор центральнай уонна заречнай улуустарга элбэх ардах түспүтүнэн боппуруостар бааллар. Ол эрээри оттон миэстэтигэр дьаһаллар билигин да тахха тураллар. Оттооһун бириэмэтэ оттон бу нэдиэлэҕэ быстах ардааһыннар буолуохтара. Бу центральнай Саха сиригэр уонна республика үрдүнэн. Ол эрээри Оту улахан оннук улахан ыспааһаптарга да улахан оннук улахан ардах уох. Быйылгы күөх сайын уу икки, уот икки эҥэрдэнэн эмиэ тургутан көрөрдүү араастаан эрийэр. Ол иһин хаалбыт күнү баттаһа үлэлээн-хамсаан кыстыгы бэлэмнээх көрсүөххэ. Екатерина Носова, Семен Васильев, Нария Бочкарева, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай.